zatluida yarui saikorali, BCM wui mathun sāda Khristawui mingli ringkhalui zimiksho hili ringkaphā salam sāda leiya. Aruila Sunday wui khokharum hi mathang mathang zatkhavai sāhaosa. Ina rimeikapta Varivarāwui tuiphur akha khani pāshokngaiya. Laa kapi kasang 103wui tuizā 15wui eina haophoklaga 18 eina haotangda. Miwui mirinna khawo kathāna, luiwui awon kathāna, masi phankaza eina thuihaowa, kali leikhala kaji matheiluimana. Kha Prohowui makhangachei leikashi, ali khangacheebingwui vang katang mavaimana, kala awui khamashung khangarong naothot kachida lei. Awui tuingashit mayonda ningkhami athishurda kasābingli leishi. Hithāda Psalm 103 wui verses 15 to 16 wui, 15 to 18 wui lungli thāda kapihaida leiya. Ara ithumna haophok khavai kashika seihā sāsa. Sāshapa kasā Akhava Varivarā, nawui mingli masotmida leiya. Hithāda ringkhalui zimiksho khami hi eina ngashida, narao ithum Avā Varivarā apam ngatei ngateida pamsāilala, pung atam hitharan hili nali khorumkhavai da, aja Tangkhul Baptist Church Mumbai wui online service hi na Avā Varivarā, Avā Varivarā ngashunlaga Avā pung atam hitharan hili nawui ngalemli rāluishitda leiya, nawui naongarā kachivali Avā nana ngachonmida, khokharum atam hi mapung kaphā ngasāngasakmilu. Ya Avā Varivarā, haptali nana ngasomi kahai chiwui vangla ningshiya. Arui pung atam hitharan hilila, okathuiwui Avā Varivarā ningchuk wuklung saikora khuithuimihailaga, kashak khamanglala, nawui pheizingli rāda kasā Akhava Varivarā ithumli nawui akhon kashā ngasāngasakmilu. Kasā Akhava Varivarā, kaikhava khanang chotda Avā Varivarā, kazāda Avā Varivarā, phasāli hapkakhano leida, khangahui mila zangda lei kho, nana Avā Varivarā, ngahuida khaleiya member kachivali lumashanmilu, nawui pāngthei kharei Avā Varivarā, raimishappa pāng china sāzamilu, cross tungli longkatā ashee china sāzamilaga, ngahāda khalei kazāt hiwui lungli, kasā Akhava Varivarā, nawui leikashi chingri kahai ningkhalumna sangmilaga, ngahā kakhui kharai kavān samphangasakmilu. Avā Varivarā, wuklungli sim masaida ngahuida Avā Varivarā chotda khalei khanangda khalei manglā kayākhala leisāra. Lumashanmilu, kachihān makhaleibingwui kachihān china lākho. Chiwui vang eina latluida kasā Akhava Varivarā, nawui leikashi akhon chi shāmilaga, kasā Akhava Varivarā, nawui leikashi akhon kashā kala kasā Akhava Varivarā ningkhalumna sangmilu da seihā sāya. Kaikhana lamsinli Avā Varivarā struggle kasāla leilākda leiya. Lumashanmilu, ithumwui ngarinmishappa china kho, khikha makhaleiwui eina chipuimishappa chinana, chiwui vang eina lamsinli, vāleimanli ngahuida khalei kayākha leiya. Lumashanmida nana ngachonmida, nawuili kharābingli nana ngavākatāmira kaji nawui tuili kahāng chi, kasā Akhava Varivarā, aja phasālila manglālila ningpam wuklungli lamsinli Avā relationship li struggle sāda khalei kayākhalila Avā Varivarā sei, nana matuimilu, nana Avā Varivarā sāzamilaga, ngavākatāla samphangasakmilu da seihā sāya. Kasā Akhava Varivarā, ithum arui khokharum atam hi kashak khamang sālala nana ngachonmilu. Ya, ithumwui khangazan mavākashung leisālala pheomilu. Kha, kasā Akhava Varivarā latluida nawui ngalemli rālaga, manglāli chipui kakhui atam ngasāngasakmilu da seihā kasāna. Ithumwui network hila nana control sāmilu, ningpam wuklung prepare sāmilu, kala aja ngazinwui matuimi Avā Varivarā, ishiwui missionary Lemilila nawui special anointing chi tāshungmilaga kachangkhatta matui kashok tui hi, Avā Varivarā nawui ming tekhamatei ngasāngasakmilu, nana awui ningpam wuklung morchai maleila tharmathengmilu, nawui special grace Avā Varivarā, nawui sokhami wisdom tāshungmilu da service hi Avā Varivarā haokaphok eina kakup eina tangda nana sangmilāklu da Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Okay, ara, aja ngazin hi ithumna, ajawui kharinga tui hi ishiwui missionary Lemmi Khamrangna khuirāmira, kala a hi December li unglaga, 2020 wui December li unglaga, Varewui sokhami shakzat ungkhuilaga, apreiva, atao Yaothingchon ani Mumbai li hānda haira, ringphāya, Varivarāli ningshiya, aja anili zakmai kathei kala seihā sākasang atamla leira, chi church wui pastor na sāmira, kala kha chi mazatranglaga rimeikapta ishi church wui choir wui eina laa khanganā atam leisa, kala laa chi nganākahai thili seihā sāsangkhami kala ngazinwui Varivarāwui tui mikashok da hithāda mathang mathang nganākhavai sāsa. Matailāk eina, ishiwui church hithāda, Varivarana ngarumsangmi mamanda, shimkhur family hi mathang mathang mataisang ngasakda lei. Aja ithumwui leikashiya, Tao Lemmi Home Missionary, Lemmi Khamrang eina, arui Yao Thingchonwui shakkazā ringphālāk eina shimli ungkhui kalaga hithāda rāzanghaira, ithum katonga mangarum sālala, arui hi aniwui azak ithum kathei samphangda lei. Langmeida ithumna church na samkaphangwui ringkaphā seihā sāmingaiya, ani khaniwui mirinli kachangkhatta Varivarana somida, mathang mathang mangā khavā ngasāranu kaji hi church mathun sāda hāngchiphun khangaina. Ithumna hunnakha seihā sālaga, anili thāda Varivarawui sokhami chi pomisa, kala chimang maningla, arui ngazin hi leikashiya, Tao Lemmina, ithumli Varivarawui tui hi khuirāmira, sokhami atam ngasākhavai sāsa. Ina yarui katonga mathun sāda seihā sāka, nathumna, nathumwui wuklungli seihā sālaga ngarummilu. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, matailāk eina yaronnao akha, ngalānao akha nana sākhuilaga, shim kapan, family akha sākaka kaji hi nawui ningkachāngna. Achāla chi, aruila chi papamma. Proho, nawui ningkachānga Khrista pamlaga, mibingna nawui tekhamatei theivai khavai da nana shimkhur sākā ngasakta, mathang mathang zatrāshuma. Aja TBCM wui ngachaili, Proho nana hithāda shimkhur kachungkha haimida khalei hi ringphālāka, ningshilāka. Nawui naomayara Lemmi Khamrang, kala Yao Thingchon Khamrang, ani khanili Varivara nana hithāda shimkhur sākā khangasak hi ningshilāka Proho. Mikumowui ningchuk eina, hina phāra da kasā chiya, rāda mavārarmana. Kha Proho na zanglaga nana Khristana shimphung sālaga, chiwui alungli mathang mathang nali khangachee china pheikar haophoklaga, mathang mathang sākakā chili sokhami leiki kajina. Chiwui vang eina Varivara ithum ashangvana ngateida sāmikharar khikha maleimakho. Kathālala Proho, arui mirin haophok kahai, pheikar karphok kahai hili, kachangkhatta Khristawui sokhami, Khristawui mayākhami chi chunglāk eina leida, sokhamiwui alungli okthui vālākranu kaji hi ithumnala nawui pamli, nawui pheizingli rālaga pomida leikho. Proho nana lumashanmilu, leishilāk eina kala aning acham tham eina okthui vāda, kachot atamlila, ringkashi atamlila, ringkaphā atamlila, khamathān atamlila, nali yangchingranu. Mikumo shim kapan kala preigaharka kasā kaji hiya ringkaphā atamla lei, challenges saklāk kahai atamla kachungkha rai. Kha Proho, na zanglaga sākakā atam tharan, kasak kachungkha leilala, kala siphan zingrot, irei kachungkha kānrālala, ithum chili kānkhui kashap samphanglākra. Kala chimang maninglaga mirin anina ringkida khalei hina mi kachiwui vangla tamkhui khavai ngasā ngasakmilu da seihā sāda leikho. Proho nawui leikashiwui alungli shimpan haokada nana somida naola samphangranu, wuklungli kahaoda khalei, samphangngaida khalei chi Varivara nana mimilāklu kaji ithumwui seihā kasāna. Mathang mathang reisang haksang ngasakta mayāsanglaga Proho manglāwuila phasāwuila mataikasang ngasā ngasakmilu. Hithāda nawui leikashiwui alungli ani khani church li rākazang hina church wui vangla lumlāk kahai mataikasang ngasā ngasakmilu. Kala yangkālaga khanuithotbingna tamkhuilākranu kaji ithum seihā sāda lei. Hithāda sāda arui ngasinda nawui raona ithumli nawui tui tamchitheikida khalei hila mataimeida nawui thangkhamei awor sangmilu, ithumwui vang sokhami atam sāda nganāda khalei kachivali nana somilāklu da seihā sāda lei. Proho hithāda church li atam kachida leishida katommida khalei, church wui yaonaobing hili lan eina katomda khalei, kala wuklung seihā sak eina atam kachida otram ngathada khalei mibingna matheisāmalapai, kha nana yangrālaga theiserkho. Khipākhalikhala Varivara nana machihohaila nawui leikashiwui alungli somi nganaomichinglu da seihā kasāna. Arui ngasinna nawui pāngli horsanga. Ithumli ngatamkhami Jishu Khrista ming singhaoda Khrista mingna khuiung sāchingranu. Amen. Cho, latluida congratulations. Yana samjin cho. Okay. Saikorali yāmeisei. Rimeikapta ithumwui Kasā Akhava Varivara chili ningshiya. Kaphā zimiksho atam ngarānmilaga hithāda Varivarawui kharinga tui vaomalan khavai atam mida khalei chiwui vang, langmeida khayāshi kapaiya iwui yaokahoma, deacon board bing, kathānabing, langmeida Varivarawui kharinga tui nganākhuira da rāzang kahaiya kala nganāda khaleiya saikorali iwui kala iwui shimkhurwui ringkaphā salām sāda leiya. Ngazin atam hili Varivarana ithumli kaphā atam khami eina ngasoda, ithum saikorana sokhami atam khangasā eina ngasoda, Varivarawui kharinga tui hi nganāngarum khavai sāsa. Manganā chaorangakha Varivarali sokhami posa, seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithumwui Kasā Akhava Varivara, narao ithumbing saikora nawui kharinga tui nganā khavai rāzanghaira. Ithumwui wuklung ningpam nana sāmathāmilu. Ithum nawui kharinga tui wuklung eina, ning eina nganākhui eina, Proho mirin pheikarli mataikasangla ngasāngaiya. Nana ithum saikorali Varivara matuimilāklu. Khangazana morei kaphunga narao ina nawui kharinga tui matuishok khavai apam hili nganingda leiya. Manglā Kathara china matuishokmida, matuikashok saikora chi Proho sokhami tui ngasā khavai mirin atam napāngyali horsangda seihā kasāna. Amen. Ithumna arui ngazin machukngarumki kaji tuipamna Ephesians chapter 6, verses 14 to 18 hili hiwui eina khuishoklaga ithum matuingarumra. Tuipongna, Take up the armor of God. Varewui raisari saksākhuilu. Varewui rai sāri sākhuilu kajiwui tuipong hili ithumna arui hunnakha Varivarāwui kharinga tui hi machukngarumsa. Ithum saikorana theiya. Goliath eina Davidwui khararchan. Ani rai ngaraora kaji atamli Goliath hi mi haklāk chuilāk kahaiya, feet 6 kakā mi akhana. Kha David va mi teolāka, akhoshilāka, thāsālala mi tangkahak kapā chili vāngararra, vāngamara da ana khangachee khikha maleimana. Aniwui difference kachungkha leiya. Goliathna va rai sāri saksākhuilaga, rai sāri ayur peida saksākhuilaga vāya. Davidna va shairong naosing, khamshui naosing, shairong theiruk tharuk phangā singlaga vāzanga. Kha aniwui difference chiwui ngachai chili Goliathna va okathuiwui rai sāri eina vātāya. Davidna va Varivarāwui rai sāri saksākhuilaga vātāya. Ngamu mangmada Davidna Varivarāwui rai sāri saksākakhui china yuida Goliathli sāthatta. Aja ithum saikora 2021 pheikar sangmamānda zatmamān haira. Mi kayākhana aja Varivarāwui rai sāri saksākhuilaga 2021 hi zatda leikhala? Hili ithumna machukngarumki kaji tuipong hili Varivarāna shitkasanga mibing saikorali, nathumwui mirin pheikar karkida khalei hiwui alung hili Varivarāwui rai sāri saksākhuilaga karsanglu da ithumli mathālāk eina hāngmihaida leiya. I Paulna Ephesian shitkasangnaobingli hāngda khalei hi, ana khanaowa Ephesian wui lairik tuikup hili kahānga tuina. Shitkasangabing saikora, nathum Varewui rai sāri peida saksākhuilaga nathum shongza ngakhuilu, kala zatvālu, nathumna zatvākida khalei, nathumna ngakhuikida khalei hiwui alung hili makaphā chikpi, yansaiki kaji kachungkha, tangkhamang ngayā kachungkha rārāda lei kho, chili ngasungshap khavai Varivarāwui rai sāri saksākhuilaga nathum zatlu, nathumna ngararkida khaleiya chipi makaphābing chiva mikumo asā kakā ashee khavaiya mi maningmana. Kha kazingli khaleiya makathara, khamunga, langmeida pangshap kasinga, tangkhamanga mithotli khamunga chilāka da Paulna shitkasangnaobing saikorali hāngkhamalanna. Nathumna rai sāri saksākhuilaga, Varivarāna mikahaiya rai sāri chi saksākhuilaga kazat atam tharan, nathumna tangkhamanga makaphā chipi chili nathumna yuishapra da Paulna shitkasangnaobingli hānga. Aja tui hi ithum saikorali hāngda lei. Ithum saikorali matuilākda lei. Leikashiya shitkasangabing ithumbing saikora, Varivarāwui rai sāri hi saksākhuilaga 2021 hi ithum muivā khavai sāsa. Kachot kachāng kayākha kharā chilila, ithum Varivarāna rai sāri mikahai hi ngavaikhuilaga ithum zat khavai sāsa. Ithumna yuilākra. Rai kakup, langmeida 2020 kakup eina tangda ithum yuilākra. Raiwui sāri chi aki kachikathā rai sāri khala ithumna yangsa. Rai khangararbingna rai vaora kaji atamli rai sāri khamathā saksākhuilaga vāi. Aja shitkasanga ithumbingla manglāwui rai sāri hi saksākhuilaga zatsa. Varivarāna mikahaiya rai sāri khare china khikhala jiakha mashun, khamashung khangarong. Mashun eina nathum shānnaira sāda, kala khamashung khangarong eina thikhom sāda nganing kazaklu da Ephesians chapter 6 wui verse 14 chili mathālāk eina kapimihaida lei. Shitkasangabing, aja nana ina Varivarāli shitsanga da Varivarāna nali ili hāngchitheida khalei hi, na i khuisanglaga ringli ka maringmali khala, machuk yangsa. Ithumna mashunda hāng machuk khayang atam tharan, Varivarāwui kharinga tuili compare sākhayang atam tharan, mashunda hāngda khalei hi English einava truth kajina. Hili ithumna khipā hi, khipāna khamashunga, khipā hi mashunmi khala da khayang atam tharan, Jishu Khrista mangna. Ithumna John chapter 14 wui verse 6 chili pākhayang atam tharan, Jishu Khristana khi hāngkhala jiakhava, I shongfana, khamashungana da hānga, kala kharingana da hānga. Leikashiyabing, Jishu Khrista hi khamashunga milāka. Jishu Khrista hi ithumli khamashunga shongfa chitheikhamiya khangaronga chilāka. Ithumli ana tamchithei kahai, hāngmachin kahai chili khangui khikha maleimana. Khamashunga shānhaira chi na i mangavaili khala? Langmeida khangarongawui chikhom breastplate chi na i mangavaili khala? Varivarāna, Jishu Khristana ithumli hāngmachin kahai hi ithum maisā eina yangsa. Ithumli Jishu Khristana hāngmachin kahai hiva, khamashung khangarong eina okthuilu, akha eina akha leishingaroklu, langmeida mashun chieina nawui shānhaira sālaga, khamashung khangarong chieina nawui chikhom sālaga, manglāwui rai khangarar chili muivālu da ithumli hāngmachinda leiya. Ithumna Varivarāwui, Jishu Khristana hāngmachin kahaiya mashun chi makhuila, khamashung khangarong chi makhuisangla, nana ina ringvā kahai atam tharan, na i 2021 zingkum hi khamashung khangarongwui mirinli mazatla, chipeewui otsak chili zathaora. Shitkasangabing, ithumli Varivarāwui kharinga tuina tamchithei kahai, hāngchithei kahai, mathang mathang ithum yangtāsa. Hili John 8 wui 32 li pākhayang atam tharan, Jishu Khristana hāngmachin kahai tui. John 8 wui verse 32 li hāngkahai, nathumna khamashung chi theikhuira, kala khamashung china nathumli ningkhān ngasakra jida. Aja mi kayākhana khamashung chi theikhuilaga, moreili ningkhān sālaga okthuili khala? Varivarāna, Jishu Khristana ithumli ringchithei kahai chiva, mashun chili ringlaga ana morei chili phainai sāhailaga ithumli kala akhalatta morei chi ningkhān sālaga ringda. Aja ithumli Jishu Khristana ringchithei kahai mashun chiva moreili ningkhān khangasak chilāka. Chiwui vang eina ithumli Varivarāna kala Jishu Khristana ringchithei kahai mashun khamashung khangarong chi shānhaira sālaga, langmeida chikhom sālaga ithum ringsa. Josephwui khararchan machuk ngarumsa. Joseph avāvali khayāshilāk kahaiya, Varivarāli khangachei naona. Ameiva ngarāna yuishi yangshi haida yorzā haowa. Egyptli tāpamma, kachot kachāng kachungkha samphanga. Thālala, thālala Joseph mashun mayorzāmana. Mashun chili mashun sālaga kharingwui vang eina awui mirin mai khayā ningkhān kaho chi samphanga. Mashun chili shānhaira sālaga, khamashung khangarong chili chikhom sālaga, kharing chiwui vang eina awui mirin khayui chingri kahai chi samphanga. Leikashiyabing, aja ithumli Varivarāna, Jishu Khristana hāngmachin kahaiya tui hi machuk kazakzaklaga 2021 zingkum hiya pheikarna khuikhuilāksa. Kakhaneli tamchithei kahai, ithumna verse 15 chili pākhayang atam tharan, chingri kahai paokaphā china phei makhei sāda ringlu da ithumli tamchitheimihaida lei. Leikashiyabing, aja ithumna Bible li pākhayang atam tharan, chingri kahai hi khipākhala da yangluishit kaji eina Jishu Khrista hi chingri kahaila. Ithumli Jishu Khrista hi chingri kahaina kaji chi kharinga tuili mathālāk eina hāngmihaida leiya. Isaiah chapter 9 wui verse 6 li pākhayang atam tharan, Jishu Khrista rāpharāra, awui ming chingri kahai wungnao hora da hāngmihaida leiya. Chingri kahai chi Jishu Khristana ithumli miya. Chingri kahai chi ithumli Jishu Khristana miya. Chiwui vang eina chingri kahai chi shitkasangna mi akha sāda ithumla chi khuilaga, chingri kahaiwui Pheikar chi ngakhuilāksa. Chingri kahai chieina nana ina Jishu Khristawui paokaphā chingri kahai chi mili mizā mimanglāksa. Khiwuivang khala jiakha na i Jishu Khristali shitkasanga mi akhana. Chiwuivang eina ana mikahai, ana tamchithei kahai saikora chi chingri kahaiwui pongli lāka. Ana okathui hili kharā eina mi kachungkha chingri kahai samphanga. Leikashiyabing, nana ina aja Jishu Khristali khuisanglaga chingri kahai mirin chili ringda leiakha, mibingli nawui mirin chieina chingri kahai mangasāngasakda leikhala? Ajawui ithumwui mirin okthot hili, na i shitkasanga mi akhana, chihailaga na kharing i kharing ina, mina mili kayākha rot marat ngasakda lei, mili kayākha shishi ngasakda leikhala? Ya, a kapam eina ishi shimkhur chingri kahai masamphangmana. Ya, a kharingwui vang eina iwui roommates chingri kahai masamphangmana, kachungkha samphanga. Khiwuivang khala kaja, Jishu Khrista nawui wuklungli makhalei, iwui wuklungli makhaleiwui vang eina. Chiwui vang eina chingri kahai hi Jishu Khristana khami chi ithum khuilaga ringsa, zatsa, nawui kazat kakar kachivali, mibingli nawui eina chingri kahai chi samphang ngasaksa. Ithumli Varivarāwui kharinga tuina hāngkahai, ithumna Psalms 119 wui verse 105 chili pākhayang atam tharan, nawui tui ipheiwui thaomeina, iwui shongfawui kahona da hānga. Aja nana ringda khalei, ina ringrapda khalei hiwui alung hili, na i Khristawui kahora kasāda, nawui Varivarāwui kharinga tui hi pheiwui thaomei sāda maringli khala? Phei makhei sāda, chingri kahai phei makhei sāda ringlu da ithumli hāngchitheihaida leida. Mi kayākhana Khristawui tui hina phei makhei sālaga, Khristana tamchithei kahai hina phei makhei sālaga ringda leikhala? Nali ili aja Varivarāna mikahaiya mirin hi value leilāk eina ithum khuilāksa. Khiwuivang khala jiakhava, ithumli Varivarāwui kharinga tuina hāngkahaiva khikhala jiakhava, nawui kazat zat kakar kachiva, shitkasanga mi kasā khangasā kachiva chingri kahai hi Varivarāwui naona da mathālāk eina hāngmihaida leiya. Matthew chapter 5 wui verse 9 chili ithum pāngarumsa. Latluishita Matthew chapter 5 wui verse 9 li hithāda kapihaida leiya. Chingri hai khangasakabing sokhami ngasāranu, khikhalajila athumli Varewui naongarā hora da ithumli hāngmihaida lei. Leikashiyabing, na i aja Varivarāwui shitkasanga mi akhana, Varivarāli Jishu Khristali thikashura mi akhana jiakha, na iwui kharing kharak hi eina mibingli, kala nawui shimkhurli, nawui society li, nawui iwui church li, nawui iwui association li chingri kahai hi masāngasak phalungki kaji lei. Khiwuivang khala jiakha na i shitkasanga Jishu Khristawui naona, naomayarana, naongalāvana jiakha. Chiwuivang eina nana ina aja ringda khalei hiwui alungli chingri kahai mirinli maringngasakla, rot marat khangasaka mirinli ringda leiakha, na i phaningluiki kajiva, na i Varivarā Jishu Khristawui nao maningranga kaji chi machukkhuisa. Machukkhuisa. Machukkhuilaga chingri kahai china nawui iwui phei makhei sālaga ringsa. Khamashung khangaronga apong chili na i machukkhuilaga ringsa. Ithumna latluishita verse 16 chili pāngarumluishitsa. Verse 16 li ithumna pākhayang atam tharan hithāda hānghaiya. Atam kachivali shitkasang china chāngvei sāda phunglu. Shitkasang eina, leikashiyabing, shitkasang eina ithum chāngvei sāda phungsa. Raimi akha ngasākha, raimi akha sāda rai khangarānli vāsa, vāka kaji atam tharan awui rai sāri peida saksai. Chiwui alung chili chāngvei hi important sālāk kahai akhana. Chāngvei hi khiwuivang important sākhala jiakhava, makaphā makhayābingna makaphāwui malā theira, naomei theira, langmeida lunggui thingkui her kharā atam tharan ngak khavai chāngvei hi important sālāka. Chi chap chihonkam eina, chihonkam eina shitkasanga ithumbingwui vangla shitkasang hi changvei kathāna. Shitkasang hi changvei kathāna. Nana ina shitkasang akha sāda, Vareshi akha sāda, shitkasang hina changvei sāda phungki kajina. Khiwui vang khala jiakhava, changvei hi, shitkasang hi changvei sāda, nawui shitkasang chi ngatarlāk eina maringda leiakhava, nali ili mavareshibingna nali attack rākasā atam tharan, Chipeena awui kathem thangkhamei khuishoklaga nali ili attack rākasā atam tharan, na i shitkasang khangazanbingva suitākhangai suitālaga shimānhaipai. Chiwui vang eina leikashiyabing, aja Varivarana ithumli hāngda khaleiva, Varewui rai sāri chi saksākhuilu, saksākhuilu, shitkasang china changvei sālaga na ringvālu. Khiwui vang khala jiakhava, ithumli kharinga tuina hāngmi kahai hi important sālāk kahaiwui vang eina, ithumna Hebrews chapter 12 wui verse 2 chili pākhayang atam tharan, leishilāk eina hithāda Hebrews writer pa china hithāda hāngmachinmihaida leiya. Hebrews chapter 12 wui verse 2 li hithāda kapihaida leiya. Haokaphok eina thuilaga akatang eina tangda ithumli shitkasang phumhaiki kaji Jishuli yangchinglu da, yangchingsa da hānghaida leiya. Aja na i Jishu Khristali yanglaga maokthuileikhala? Haokaphok shitkasang kala katangwui shitkasang khami chi Jishu Khristana. Ana ithumli hāngmi kahaiva khikhala jiakhava, Jishu Khristali yangchinglaga okthuilu. Khiwui vang khala jiakha, Jishu Khrista hiva, Jishu Khrista hiva moreiwui kachot kachāng chili mangacheemana da. Jishu Khrista hiva okathuiwui Chipeena rekrekda khalei saikora chili mangacheemana. Kha awui shitkasang chiva, shitkasang chiva khikhala jiakhava, kazing wungramli ngaraida khaleiya, ngaraida khaleiya sāman chili yanglaga ana shitsanglāk eina ringchitheiya. Shitkasanga Vareshi ithumbing saikora, aja Varivarawui kharinga tuina ithumli hāngmachinda khaleiva, Jishu Khristali ithum shitsangtitlaga okthuisa. Ana ithumli haokaphok katanga khami chilāka. Chiwui vang eina ithum mashungrik eina shitkasangwui alungli ringsa. Atam akhali Varivarana Eve eina Adamli Eden yāmguili awui sakrin khuida semma. Awui sakrin khuida kasem chiwui alungli Varivarana Eve eina Adamli shitkasangla sangmi. Shitkasangla sangmida yāmguili chipamma. Varivarana khangashit akha sāya. Eden yāmgui chili pamlu. Leida khaleiya thingnā rahā athei sharai katonga shaipaira. Kha alungthungli leida khaleiya thingthei chi mashaipaimara kho da ngashithaiya. Ngashithaiya. Anina Eden yāmguili pamma. Makaphā Satan china rālaga Eve li rāsuiya. Varivarana nanili thingthei hi mashailu jila da rākasui atam tharan, mashailu jida ngahānkālaga Adamli, Eve li, Varivara, Satanna rākasui chili shitkasang ngazanhaoda, Eve shitkasang ngazanhaoda, Varivarana hāngkahaiya tui chiwui shitkasang chi ngazanhaoda, Satanna ali yuikhuida thingthei chi shaingasakhaowa. Aja nana ina shitkasang ngazankhava, leikashiyabing, na i Chipeewui, Satanwui, mavareshibingwui tui chili tāzangda na i shimānhaipai. Chiwui vang eina 2021 hili nana ina rai sāri saksākhuiki kajiva, shitkasang khangatara mi akha sāda saksākhuilaga zatki kajina. China Varivarana ithumli ningyāng khaunga mi akha ngasāki kajina. Ithumna latluishitda verse 17 chi pāngarumluishitsa. Verse 17 chili ithumli thāda kapimihaida leiya. Kala huikhami chi raikuihon thāda ngahonlu. Huikhami chi, salvation chi ithumna raikuihon khangahon thāda ngahonsa. Shitkasanga mi akha sāda, Vareshi akha ngasāda, Jishu Khristali khuisang kahaiya mi akha sāda, nawui iwui shitkasang chi raikuihon khangahon thāda, nawui iwui huikhami chi raikuihon khangahon thāda ngahonlaga zatsa. Khiwui vang khala jiakha, phasāwui ngachaili ithum hi akui hi important sālāk kahai akha ngasai. Honkam eina ithumwui Vareshirinli huikhami kaho hi important sālāka. Chithāhaokada, phasāwui ngachaili ithumna akui hili care makhuiakha, yangkashibingna akuili rākapkazā atam tharan, ngalāngda chili pithāhaipai. Honkam eina ithumwui mirin, ithumwui manglārin raikhangarar hilila shimān kapai mirin leili ringhaokada, Varivarāwui kharinga tui hina hāngda khaleiva, na i shitkasanga Jishu Khristali khuisangmi, khuisang kahaiya mi akha ngasāakha, Jishu Khristana nali ili Calvary wui cross tungli thimiya, kathum thangwuili ringshokda iwui morei pheomida huimiya kajiwui theishing kakhui chi leihaiakha, nawui ningli shaptitlaga ringki kajina. Nawui ningli, nawui khavaili salvation, huikhami samphang kahaiya mi akhana da shaptitlaga ringki kajina. Chithāda ringkahai atam chitharan, Varivarāna nali pangshap ngarumsangmira. Nawui iwui ningchuk otsakli, kala ningphaningli, Varivarāna nali ili chitheimida na i sokhami azingkum, sokhami mirin ngasāki kajina. Chiwui vang eina aman saklāk kahaiya Varivarāwui kharinga tui huikhami chi na i raikui hon khangahon thāda ngahonlaga ringsa. Mibingna nawui kharing kharak chieina sokhami shānkhuida ringki, rikharinga mi akha ngasā ngasaklāksa kaji chi nathumli Varivarāwui kharinga tui, tuipam hiwui eina shākhi sāngai. Langmeida verse 17 wui B part chili pākhayang atam tharan, B part chili pākhayang atam tharan hithāda kapihai. Pāda miluishitke. Varewui tui china, Varewui tui chi manglāna khami raikhai thāda singlu. Varivarāwui tui. Aja ithum saikorana Varivarāwui tui hi singlaga pamser leira da shitsang. Varivarāwui tui hi, Varivarāwui tui hi manglāwui raikhaina. Rai kasā mi akhana yangkashibingli vāngararki jiakha raikhai kasāngkha singlaga vāngararra. Khiwui vang raikhai chi singlaga ana ngararkhala jiakha yuikhui khavaiwui vang eina. Honkam eina aja Varivarāna nali ili manglāwui rai khangarar hili yuikhui khavai khi mikhala jiakhava, manglāwui raikhai chiya Varivarāwui tui. Varivarāwui tui hi nali ili mihaida lei. Manglāwui Varivarāna mikahai rai sāri hili important sālāk kahai hina. Kharinga tui hina. Hi singlaga ithum manglāwui rai ngararki kajina. Nana ina, nawui kathem iwui kathem, nawui thangkhamei iwui thangkhamei, nawui kashāng iwui kashāng eina nana chipili langmeida okathuiwui marei marā hili ngararra jiakha na i kalikha mayuirarlākmara. Leikashiyabing, Varivarāwui kharinga tui hi singphunglaga ithum rai ngararsa. Khiwui vang khala jiakha Varivarāwui tui hiva chān khangasunga raikhaili zanmeiya. Hebrews chapter 4 wui verse 12 li mathālāk eina ithumli hāngmachinmihaida leiya. Ithumna ngarumda pāngarumluishitsa. Hebrews chapter 4 wui verse 12 li hithāda kapihaida leiya. Varewui tui hiya kharinga kala pangshapana, kharinga kala pangshapana, chān khangasunga raikhaili zanmeiya. Hiya kharing eina manglā ngashik khavai pam kala aru ngasun eina angating ngachai pam kachida vāzāserra da kharinga tuina hāngda lei. Varivarāwui tui hiva pangshap leilāk kachangkhat ko. Varivarāwui kharinga tui hina ithumli kharinga katang makhavaiya shongfa chi thanvā thanzangki kajina. Nana ina aja shitsangda ringda khalei hi katang makhavaiya mirin chili shitsangda vāzang khavaiwui vangna. Varivarāwui kharinga tui hina ithumli thanki kajina. Nana ina aja nana ina themhaowa, ina nana shānghaowa da khalei kathem china ringhaiakhava na i chipeewui khorchok chili vātāzangki kajina. Kha Varivarāwui kharinga tui hina tamchitheida khaleiwui alungli ringakha leikashiyabing, na katang makhavaiya sokhamiya chingri kahai mirin chi ringda na okthuivāra. Jishu Khristana okathui hili okthuida khalei atamli, ana John the Baptist na ali hikmi kahaiwui thili 40 thang, mashun ngayā 40 thang fasting sāi. Chitharan atamli chipina ali attack rāsāi. Chipina ali rāsui, rākasui atam tharan ana chipili kathāda defense sākhala jiakha Varivarāwui tuina ngahānkai. Varivarāwui tuina ana defense sāi. Varivarāwui tuina ana defense kasā eina chipi chi mayuirarthuda. Leikashiyabing, aja Varivarāna mikahaiya kharinga tui hiwui athishurda ringlaga nawui iwui shitkasang chi kharinga tui hina nana ina manglāwui raikhai sāda defense sākha nana ina makaphā chipi kala marei marā kasā saikora chili yuishapki kajina. Leikashiyabing, aja Varivarāwui kharinga tuina ithumli tamchitheida khaleiya manglāwui rai sāri chi ithum saksākhuisa. Saksākhuisa. Ithumna nganāhaira, ithumna machuk ngarumhaira, mashun eina shānleiru sālu. Khamashung khangarong eina na thikhom sāda ringlu. Langmeida chingri kahai chieina nana phei makhei sālaga ringlu. Shitkasang chieina nana chāngvei sāda ringlu. Huikhami chieina nana rai kuihon sādala na ngavaikhuilaga na manglāwui rai khangarar chili zanglu. Varivarāwui tui eina na manglāwui raikhai sāda, raikhai sāda shichinlaga na manglāwui rai khangarar chili nguivālu da ithumli mathālāk eina hāngmihai. Khanaowali Paulna hāngmachin kahai chiwui alungli, verse 18 chili ithumli, ithumna pākhayang atam tharan khi hāngmikhala jiakhava, ithum saikorana verse 18 chi pāngarumsa. Ephesians chapter 6 wui verse 18 li thāda hāngngai. Manglāna thānkhami chiwui alungli Varewui khangachon samphang khavai otsak saikorali seihā kasā eina ngasoda polu. Ya, seihā kasā eina polu da shitkasang ithumbing saikorali hāngda lei ko. Shitkasanga ithumbing saikora, nali Varivarāna mikahai shanvai chonvai, rai sāri, manglāwui rai sāri miser haira, kha chili khavāt akhava khikhala jiakhava, otsak saikora chili seihā kasā eina ngasoda Vareli polaga ringlu da hānga. Ithum aja 2021 hili nana ina pokhui khangai ot kachungkhana pomkhui mamānlaga ringda leira. Nana ina aja 2021 hili i hi sālākra, i hi vālākra, i hi ngatangkhuilākra da machuk kazakzaklaga ringda leira. Chiwui alungli seihā kasā mazangakha khikha maungshokmara ko. Varivarāwui tuina hānghaida leiya. Otsak saikorali seihā kasā eina polu da hāngda lei. Chiwui vang eina aja nana ina okthuida khaleiwui alungli, 2021 zingkum shongza ngakhuikida khalei hili seihā kasā eina haophoksa, seihā kasā eina ngachangkhuisa. Khiwui vang khala jiakha Varivarāwui tuina hānghaiya. Kapo kachivali ngahānkāmira, langmeida khangakaomi kachivali Varivarāna mayangkhailākmara da ngashithaida leiya. Chiwui vang eina machuk kazakzaklaga, seihā sā kazakzaklaga, Varivarāna mikahaiya rai sāri chi saksākhuilaga muivāsa. 2021 hiva na iwui vang sokhami ngakhai khangkahaiya zingkum zimiksho ngasāya kaji chi ithum shānkhuisa. Leikashiyabing, aja nana ina resolution khuikahai, nana ina aja ningrin sākahai saikora chi Varivarāwui khamayāwui alung chili manglāwui rai sāri chi ngathānkhui phunglaga ithum muivāsa. Manglā huikakhuiya, manglā yuikakhuiya shitkasanga mi ava ngasāsersa kaji chi ipam hiwui eina saikorali shākhi kasāna. Saikorali Varivarāna somiranu. Seihā sāsa. Leikashina pemting haiya Avā Varivarā, Proho nali ningshi kachangkhatta. Ithum saikorali kaphā atam khami eina ngasoda nawui kharinga tui pheingarum ngasak haira. Varivarā, ithumna ngazanlāk eina machuk ngarum kahai chilila khuisang kapai leiakha, khuisangmida narao ithumbing saikorali somida manglāwui pheikar akhamanglala karkhui ngasakmilu. Ithumna Varivarā ngatei ngatāda pamsālala nganākakhui hina ithumwui mirinlila Proho nana mashungmeidala ringngasakmilu da seihā sāi. Ningshihaira ithumli sokhami atam ngasāngasak kahai chiwui vang. Ara Proho ithumwui service hi kupsangluda, Proho ichichāshiwui shimli ithum ngasāmkhuiluishitke. Nana ithumli hikathā atam masamphangranglaga eina tangda, thānmi, yangmi, nganaomichinglu da, saikora hi ithumli ngatangkhami Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen.